Һаумыһыз дуслар, һеҙ Валитов ТВ каналында һәм һеҙҙең менән мин Тимур Валитов. Шулай итеп, Баймаҡ ҡалаһы. Быйылғы ғинуар ваҡиғалары Башҡортостанда һәм унан ситтә киң резонанс тыуҙырҙы. Һәм ижтимағи-сәйәси тормошта сағылыш тапты. Был ваҡиғалар башҡорт йәмәғәтселегендә бәхәстәр тыуҙырҙы. Хәтерегеҙгә төшөрәм, быйылғы йылдың 17 ғинуарында Баймаҡта экстремистик ойошма лидеры Фаил Алсынов енәйәттә ғәйепле тип танылды. Ул Рәсәй Федерация енәйәт кодексының 282 статьяһына ярашлы 4 йылға иркенән мәхрүм ителде. 15-17 ғинуарда Баймаҡҡа туғандарынан, ҡарашын яҡлаусылардан, башҡорт йәмәғәтселәренән һәм урындағы халыҡтан торған ҙур ярҙам төркөмө килә. Һөҙөмтәлә хөкөм ҡарары иғлан ителгәндән һуң, хоҡуҡ һаҡлау органдары вәкилдәре йыйылыусыларҙы ҡыҫырыҡлағанда, полиция менән бәрелештәр һәм күмәк протест акцияһы башлана. Был ваҡиғалар алдынан оппозицион киң мәғлүмәт сараларында башлыса башҡорт йәмғиәтен мобилизациялауға йүнәлтелгән киң медиа кампания йәйелдерелә. Баймаҡтағы суд ултырыштары алдынан Алсыновты яҡлап башҡорт йәмғиәтендә билдәле шәхестәр сығыш яһай. Улар Рәүфә Рәхимова, Таһир Вахитов, Рамил Рәхмәтов, Наилә Сәфәрғолова, Риф Ғәбитов, Алтынай Вәлитов, Ләйсән Мазитова, Минзәлә Яхина, Әлфиә Юлсурина һәм башҡалар. Был процесстар буйынса рәсми дәүләт органдарының ҡарашы бик әҙ яҡтыртыла. Нәҡ ошоға бәйле дәүләт төбәк властары ҡушыуы буйынса ғәҙелһеҙ судты башлап ебәргән тигән провокацион хәбәрҙәр таратыла. Ғәмәлдә ошо фекерҙе таратыуҙы маҡсат итеп ҡуйған кешеләр башҡорт йәмғиәтенең байтаҡ өлөшөн яҡшы ғаилә башлығы һәм йәмәғәт активисы өҫтөнән заказ буйынса ғәҙел булмаған суд процессы бара тип ышандыра алды. Шуны ла әйтеп үтергә кәрәк. Башҡортостандың Урал аръяғында тиҫтәләгән йылдар дауамында хәл ителмәгән социаль һәм экологик мәсьәләләр урындағы халыҡ араһында протестты формалаштырыуға булышлыҡ итә. Миҫал сифатында ер аҫты байлыҡтарын вәхшиҙәрсә эшкәртеүҙе, рекультивация булмауын, ҡаҙыу эштәрен алып барған компанияларының уйланылмаған эшмәкәрлеге һөҙөмтәһендә ауыл хужалығына һәм юл инфраструктураһына зыян килтереүҙе билдәләргә мөмкин. Был кире күренештәрҙең барыһы ла Урал аръяғында элекке республика етәкселеге тәғәйенләгән кадрҙарҙың эшмәкәтлеге менән бәйле. Шулай итеп, Урал аръяғында социаль ҡаршылыҡтар ойоштороу өсөн бәрәкәтле мөхит әҙер була. Уны тоҡандырыу өсөн катализатор ғына етмәгән. Һөҙөмтәлә провокаторҙарҙың ялҡынлы мөрәжәғәттәре үҙ һөҙөмтәләрен бирә. Ябай башҡорт халҡының бер өлөшө ғәҙеллек өсөн көрәшәбеҙ тип уйлай, күҙ йәштәре һәм ялҡынлы телмәрҙәргә алдана. Һәм Алсыновҡа ихлас ярҙам итергә һәм килеп тыуған хәлгә ризаһыҙлыҡ белдерергә ҡарар итә. Шуны билдәләп үткем килә. Башҡорттар тарихтан күренеүенсә һәр ваҡыт халыҡ геройҙары һәм шәһиттәренең ҡарашын яҡлай һәм ҡабул итә. Ғәҙеллеккә булған ынтылыш, ябайлыҡ һәм намыҫ менән бергә башҡорт халҡының үҙенсәлекле сифаттарының береһе булып тора. Быларҙың барыһы бергә мәғлүмәт өлкәһендәге провокацияларға һәм ҡуҙғатыуҙарға бәйле. Ябай кешеләрҙе 15 һәм 17 ғинуарда Баймаҡта санкцияланмаған акцияларға ҡатнашыуға этерә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ҡайһы бер кешеләр яуаплылыҡта аңлап итмәйенсә полиция менән туранан-тура бәрелешкә бара һәм күмәкләп тәртипһеҙлектәр тыуҙырыуҙа ҡатнаша. Тағы ла шуны аңлатырға кәрәк. Баймаҡ ваҡиғалары ваҡытында төрлө деструктив көстәр тарафынан контролдә тотолған Рәсәйгә ҡаршы радикаль ресурстарҙың әүҙемләшеүе күҙәтелә. Мәҫәлән, Литвала йәшәүсе экстремист Руслан Ғәббәсов, Фаил Алсыновтың күптәнге фекерҙәше, Башҡортостан халҡын дәүләткә ҡаршы күмәк акциялар һәм террористик акттар үткәрергә саҡыра башлай. Хәтерегеҙгә төшөрәм, Ғәббәсов Украинала неонацистик режимды яҡлап әүҙем сығыш яһай. Ул махсус хәрби операцияла ҡатнашҡан Рәсәй хәрбиҙәрен шул иҫәптән мобилизацияланған яҡташтарыбыҙҙы үлтереүҙе хуплай. Ғәббәсовтың башҡорт хәрбиҙәрен һәләк булыуы тураһында хәбәрҙе ишетеп шатланыуы уға ҡарата асыу һәм ерәнеү тыуҙыра. Хоҡуҡ һаҡлау системаһы яғынан аяуһыҙ яуап бирелеүе тәбиғи хәл. Бәрелештәрҙә ҡатнашыусыларҙы күмәкләп ҡулға алалар, ҡаты саралар да ҡулланыла.
Кайһы бер осракларда тотыш гаиләләр кулга алына. Мәсәлән, Уҙанбаевтар гаиләһенән әсәһе һәм улы, тагы ла бер гаиләнән 3 бер туган агай кустылар. Бындай осраклар берәү-икәү генә түгел. Асылда бер катлы граждандар ҡотҡосоларға уларҙың буш вәғәҙәләренә ышана һәм тотош ғаиләләре менән законһыҙ ҡылыҡтары өсөн коллектив яуаплылыҡҡа тарттырыла. Ҡулға алынғандарҙың эшмәкәрлеген тикшереп дөрөҫ ҡарар сығарыу халыҡ өсөн бик мөһим. Республика етәкселеге ҡулға алынғандарҙың эштәрен ҡараған тәфтишселәр менән һөйләшеүҙәрҙә бөтә шарттарҙы ла иҫәпкә алып, ентекләп тикшерергә саҡыра. Былар башҡорт йәмғиәте биргән һорауҙарға лайыҡлы яуап булыр ине. Шул уҡ ваҡытта беҙҙең хоҡуҡ һаҡлау системаһы Баймаҡ ваҡиғалары һөҙөмтәһендә ҡулға алынған граждандар менән ғәҙел мөғәлләмә итер тип ышанабыҙ. Ысын провокаторҙар һәм енәйәтселәрҙән ышаныусан бер ҡатлы кешеләрҙе айырып ҡарап, аныҡ һәм оҫта эш итер тип өмөттә ҡалабыҙ. Хәйерле сәғәттәр.